hari ini aku bakal melakukan Indonesian squishy tag. Ini aku sudah buat 10 ya. Langsung kita mulai aja. Toko squishy favorit dan mengapa? Toko squishy favoritku itu Squishy Ink, karena satu-satunya store yang ada di Surabaya. Next, squishy terkecil. Untuk squishy terkecil aku punya ini. Ini aku dapat dari gacapon di Yoshinoya, enggak squishy. Lalu langsung aja. Squishy pertama aku punya jumbo pendapan. Kayak tagnya aku buat sendiri ya. Hati-hati banyak. Lalu squishy terbesar. Aku punya Maru jumbo big croissant ya. Kok kelihatan ya? Lalu selanjutnya squishy yang paling disukai. Squishy yang paling aku suka itu Coney I Love Orange. Ya. Kayak plastiknya kebesaran. Ini Coney I Love Orange. Ini kayak baunya kayak buah. Dan ya, ini kayak ada defect. Ya. Itu tadi HP yang lain. Lalu selanjutnya squishy paling keras. Squishy yang paling keras itu ini lagi. Ya, dan aku punya dua sih, tapi satunya ada di tempat lain. Aku tunjukin sekalian aja. Ya. Lalu squishy karakter. Untuk squishy karakter aku punya dua, yaitu Hello Kitty Cream Puff dan Rilaku Malo. Ini kayak enak banget. Yang ini kayak lubangnya kekecilan, jadi kayak susah di squeeze. Lalu selanjutnya squishy yang sejak lama diinginkan. Itu aku punya pom-pom hamster. Ini aku paling suka, kayak berkilau itu, yang kayak pakai tidur. Baunya juga enak. Lalu squishy yang depannya C. Untuk squishy yang depannya C, aku punya Coney I Love Orange lagi. Soalnya kan kayak Coney itu C. Ya. Ini mirip sama iPhone, tapi baunya bukan itu, sama kayak daunnya bukan. Squishy banget. Lalu yang terakhir, warna squishy yang disuka. Aku punya mini blush pen. Aku suka pinknya. Oke. Terima kasih untuk hari ini. Bye bye.